Кӑшарни кунӗнче Чӑваш Енре малтан палӑртнӑ пекех 100 ытла шыва кӗмелли вырӑн хатӗрленӗ. Сӑвапланӑ вакӑсенче 1000 ҫын шыва кӗнӗ. Сивӗ шыва чӑмакансене сӑнаса тӑнӑ шур халатлисем, ҫӑлавҫӑсем, йӗркелӗх хуралҫисем хӑйсен тивӗҫӗсене лайӑх пурнӑҫланӑ. Республика Пуҫлӑхӗ ирттернӗ канашлура та, Шупашкар ертӳлӗхӗн канашлӑвӗнче те ҫакна палӑртрӗҫ. Пирӗн республикӑра шыв хӗрринче, юхан шывсем, пӗвесенче 64 вырӑн хатӗрленӗ. Унсӑрӑн пуҫне монастырьсенче, чиркӳсенче тата ҫак уява палӑртмашкӑн вырӑнсем хатӗрлесе. Пӗтӗмпе ӗнтӗ пирӗн республикӑра 134 вырӑн хатӗрлесе ҫак уява палӑртмашкӑн. Паян ирпе калама пултаратпӑр, пирӗн республикӑра ҫак уява палӑртрӗҫ 12 000 ытла ҫын. Вӗсем хушшинче шыва кӗрчӗҫ, вакка кӗрсе тухрӗҫ ӗнтӗ 6000 ҫын патне. Кӑшарни каҫӗ инкексӗр, пӑтӑрмахсӑр иртрӗ. Питӗ лайӑх ҫанталӑкӗ те пулчӗ пирӗн. Хӑрушлӑхсӑр ыйтӑвӗсем яланах тимлӗхре пулмалла. Ҫӗнӗ ҫул умӗн Магнитогорскран нумай хутлӑ ҫурт сирпӗнни, унта 48 хваттер юрӑхсӑра тухни, 39 ҫын пурнӑҫӗ татӑлни пурне те сисчӗвлентерет. Ҫавна май Раҫҫейре паян яваплисем ҫине-ҫинех тӗрӗслевсем ирттереҫҫӗ. Правительство пуҫлӑхӗ Дмитрий Медведев ку енӗпе ятарлӑ хушу та кӑларнӑ. Анчах хваттер хуҫисем тепӗр чухне алӑксене уҫмаҫҫӗ. Общежитире е хваттер тара илсе пурӑнакансем патне те кӗреймеҫҫӗ тӗрӗслекенсем. Малашне пӗр адреспа 4 хут килсе те кӗртменнисене административлӑ явап тыттарма пултараҫҫӗ. Хула ертӳлӗхӗ тӗрӗслев ирттерме чӑрмантаракансем хӑйсемшӗн те, кӳршӗсемшӗн те хӑрушлӑх кӑларса тӑратассине халӑха ӑнлантарма ыйтрӗ. Тепӗр ыйту – 9 автобус тата 4 троллейбус маршрутне улӑштарасси. Уҫӑ хула порталти сасӑлава 4000 яхӑн хула ҫынни хутшӑннӑ. Вӗсен ыйтӑвне тӗпе хурса специалистсен сӗнӗвӗсене шута илсе суйлава тӑратнӑ 11 маршрутпа ҫӳремелли схемӑна урӑхлатаҫҫӗ. Нарӑсӑн 20-мӗшӗччен автобуссем, пуш уйӑхӗн 15-мӗшӗччен троллейбуссен тӗлӗшпе ӗҫе вӗҫлемеллине палӑртрӗҫ ертӳҫӗсем. 22-мӗш автобус вара паянхи пекех ҫӳрӗ. 41-мӗш маршрут ҫинче хаклашу иртнӗ хыҫҫӑн улшӑну пулӗ. Транспорт реформи малалла пырать. Хула ертӳлӗхӗ иртнӗ канмалли кунсенче тата 15 ҫӗнӗ автобус рейса тухнине палӑртрӗ. Нарӑс уйӑхӗнче вӗсен йышӗ татах та ӳсмелле. Республика кӑларӑм валли Алина Сусметова, Андрей Шоклев.